Lukai na kotha khan kure pare. Ai, takhan phone kule tu ekbar ekbar sometimes. Moi 5 tenga la pani tu bera nohoi na. Ya, ya, ya. Phone tu tuk tuk mari ase to. Bura hoile bi young la generation tu ahi ase na. Moi bura hoile bi etu alak khan tu bura hua nai to. Aiya, apni enka nokoribo, moi maki pra sob delete kuri dise koa. Chukri khan la number. So hey guys, good morning, welcome to my channel. Guys, aji tu hoile Manang Naga Vlogs la ekta sabse funny man aru moikhan la sabse favorite tu Sangtam Bura, brother sabi na. To tai la ghor te jai na ase aru tai tu ekdam lukai lukai na kam kuri ase de. To tai ke dikhai dibo tai ki kam kuri ase aru tai kina bohi ase de. Olop dikhai dibo tai ke bi. To etu ase de tai la ghor tu eneka ase de. To tai ki kuri ase aina sabo de. Olop aste para kotha koi ase kile koile tai huni jabo na tai kam kuri ase. So guys, etia tai la osor te pahunchi na ase de. Hello brother. Hoi, aise to, aise to. Apni ki kuri ase na koi na? Etu jharu olop bhanga ase. Oh, acha, acha, poisa na? Hoi jabo to. Hoi jabo, hoi jabo. Yate moi jun tui ki kuri ase, etu olop khuli dibo to moi bi. Etu bohibole jaga bi bhal nai. Eko nai, eko nai. Ghurabo to. Eko nai, eko nai. Ya. Hoi jabo, jabo. Chalo, chalo, moi jun bi ghuribo de. Ek jaga dui jaga gama bole na. Chalo, moi bi khuli dibo to. Hobo de. Eko nai to. Hat katibo de. Hoi jabo. Etu to ketia para kati na shuru hoise? Etu cha kali para kata ase. Oh, acha, acha. Bishi kati loise bare. Ei, bishi tu kata nai. Ini 100 eneka hi hobo naki? Wah, bishi kati loise to. Aru tui eklai aru maiki bacha khan tu? Sob, maiki khan tu sob manu khan la kheti jai ase. Oh, acha. Bacha tu ase. Oh, oh, oh. Tai laga etu grandfather osor te bohi ase. Oh, acha, acha, acha. Apuni ki karne aise? Nai, ene, moi la chutu mutu subscriber khan tui ke ekbar sabo mon jai ase, koa para aha ase, tui ke dikhai dibo koi na. Apuni la subscriber khan koa? Hoi. Tai khan tu ki para aise? Oi, tai khan tu moi la phone para bohi na ase, ahise to. Ya. To moi la ghor tu huru howa para tai khan na bujibo to. Manu bishi hoile tu. Sabo etu. Kina hobo? Ya, aibi na, moi jun bi olop rest hobo to. Aibi, aibi. Oh, thik ase. Acha, bhai, apni ki nimite aise na? Moi aha tu. Hoi. Ai, tuhan YouTube te poisa bishi kamaise. Eneka huna para poisa olop bhag kuribi. Huh? Kena aha ase to. Moi to apni aha para moi ke dibole ahise na ki koi na, moi to etu bhabna kuri ase ro. Kon koise moi khan poisa kamaise koi na? Are, manu khan bishi koi ase, are, poisa bishi kamai ase to, koi na. To etu aha para olop hoile bi moi bi bhag kuri na lobo koi na aha ase to. Acha, moi to ulta apni moi ke dibole ahise na ki koi na. Poisa kamaile to moi etu khan bhangai thakibo na ki? Are, sabi le. Manu khan misa hoise niki moi ke? Ei, ajikali dunia te na. Misa koa khan hi bishi, hosa koa khan ekta duita hi thakibo to. Etu khan kotha biswas nokoribi na. Manu muri ase koile tu, manu serious ase koile tu murise kobo. Bimar ahi, hoi ase koile tu serious ase koi dibo apni ke. Acha. Etu khan nisna kotha nalobi, kitia bi. Moi ke thik thokai ase etu khan tu. Etia bujise na? Hoi. Acha, acha. Acha, apni khan tu YouTube banai na 1 lakh subscriber bi par hoise. Aru silver play button bi pai na ase. Aru apni bira time te rasta te log pai na manu khan tu la subscriber khan log pai na ki khan koi na na koi? Na, hai. Enika ase. Ki misa kobo? Manu khan bishi moi khan ke khushi pai. Moi ke log pa time te bi kunba moi para tu najane. Kon ase najane. Hoile moi ke dikhise koile tai khan bishi khushi pai kena pola ahi kena bi handshake kore. Aru moi ke bishi bhal ke kotha kore. Etia toh moi ke apni khan enka paise, congratulations de, enka koi thake moi ke. Acha, to apni khan ke Log paine chukri photo khan loine naloi, etu ke mare namare photo khan tu? Kile namaribo tai khan? Moi nadikhai ase, lukai kena tu mari thakibo tai khan. Aya, moi tu chukra olop enika huna pra bishi mon bikhai tu. Enia tu khan bura ase na etia. Aya. Bura hoile bi na, alag ase tu. Bura hoile bi tai khan laga suku te tu chokra nishina dikha pra tu olop heart te tu alag touch kurise hola tai khan ke bi. Wah. Yes. Moi bi ketia dangor hobo na enika. Maribo mon jai ase moi bi. Maribole mon hoile na, tai khan osor te na, olop chehra tu alag kuri kena jabi na. Enika hoile apni la, ene apni ke tu hoise tai khan tu pam pam giri jabo. Etu na bhai, tai khan tu apni ke photo bi maribo lagibo. Aru apni para bi maribi tai khan ke. Acha. Kintu alag jaga te namaribi misa misi tu. Sai kena na, etu jaga te, biya jaga te namaribi. Sai kena tala face phane maribi. Chalo, chalo, thik ase. Acha, apni tu YouTube bana major te ki ki kam khan kore na kore? Ki misa kobo? YouTube bana pachu te bi khali, oi, YouTube ekla hi, YouTube ekla ke bi pura focus tu kuribo etu bi nohoi na. Alag bi focus kuribo lage na. Kam tu bishi ase na dunia te. To aro manu nishina thaka bi nohoi. Hajira kuri na kha manu ekta family hoa pra tu hajira bi jabo, nohole jharu banabo, nohole kitaba jungle jabo, ki ki pata sata bisaribo, nohole kol phul bisaribo, etu khan bikabo na. Enka bi kure moi tu. Khali YouTube te bi bishi moi laga mon tu pura YouTube te ase. Hoile bi bishi bhag moi bi kam alag alag bi kure, hajira ki ki bi jai. Etu, etu. Dukh paise hoile bi YouTube video khan banabo jate ekdom chukra la acting kuri na jai pare na. Ai, etu tu name ase na, upai nai. Manu pra tu pura hua nai. Etia tak etu green leaf ase kobole dibole. Hoile bi yellow leaf hoi jai na. Le upai nai, etia tu dari sari pura paki jai na. Acha to, iman jaldi maiki loi na tu etia afsos hoi na nohoi? Aji pura regret kure de. Moi tu aji pra maiki nalobo koina bhabna kuri ase. Acha, etu olop secret kotha ase de. Etu YouTube bana time de Manang aro Asha, etu duita tu tui ke bhal hoi na nohoi? Mamu bhal nohoi. Main tu etu na, Manang bi bhal ase. Hoile bi Asha na, Asha bi tai tu ekdam mon de tu. Moikhan video bana time camera shooting kura tu tai cameraman tu na. Ephane ephane pola poli kura pura pusna pusna hi tai ekdam mon di na kure de. Aro Manang moi jun bhai bi para tak acting tu bhal hobo koina try kure na. To tai bi ekdam focus kure etu Asha pra bi. Acha. Bishi bhal ase etia tak tu. Aro etu moikhan la play button ba tu. Etu tu moikhan personally eni ahise koina hi report kura hisab na. Hoi, hoi. Kura ase. Etu celebrate tu ekdam bishi dangor bi nohoi, hoile bi etu la celebrate tu alag kuribo moikhan. Etu viewers khan bi etu rukhi thakibo koina apni para bi koi dibi. Chalo, chalo. To etu celebrate kura time te moi ke tu invite kuribo nai? Kile nakuribo? Mimi ekta daba hoile khilabo to. Acha, etu YouTube banai kena maiki khan bishi call kuri thaki, enia huna tu kenika? Aiya, apni enika nakuribo. Moi maiki para sob delete kuri dise koa. Chukri khan la number. Hoile bi call kure nakure tai khan? Tai khan call kuri thaki bole upai nai na. Moi kenika bi call pick nakure to tai khan la na. Acha. Maiki para kon ase? Moikhan jana khan ase. Moi phuni khan ase, enika koi di moi upai nai. Moi maiki tu na ekdam understand ekta manu ase de. Acha, acha. Tai hobo koina pick nakure to. Etu para moi pura safe. Bahar te jate ni tu lukai na kotha khan tu kure pare. Ai, tai khan phone kurile tu ekbar ekbar sometimes. Moi 5 taka la pani tu bera nohoi na. Hoi, hoi, hoi. Khun tu tuk tuk mari ase to. Bura hoile bi young la generation tu ahi ase na. Moi bura hoile bi etu alag khan tu bura hua nai to. Acha, aji moi apni la osor te aha tu main tu, moi bi chutu mutu YouTube te starting kuri ase na. Acha, acha. To olop hoile bi idea khan, tips olop dibi koina aha. Acha, acha. Etu na, enika ase, YouTube bana laga line tu bishi ekta risk ase, risk bi. Aro manu para bi bishi apuni ke ekta content je Chuti olop tai khan na pungcha ki ki, mon na pungcha thakise koile apni ke comments bi ekdam hard laga na, apni ke ekdam bia mon bikhabo laga comments bi dibo. Hoile tate apni give up nakuribo lage. Apni etu tai khan etu correction kuri ase koina apni hi struggle kuribo lage aro. Double struggle kuribo lage. Acha, acha. Aro manu ke etu bia ase koina dile bi apni pra etu tu moi nimite hi bhal ase koina bhabna kurina struggle kuribo lage. Enka hoile tu apni age jabole paribo. Acha, acha. Moikhan bi, moikhan ke bishi thake to. Etu na. Hoile moikhan etu laga tu reply na de to. Oh, etu moikhan ke correction kuri ase koina moikhan etu bhabna kurina moikhan struggle kuri kuri ahi kena etia enka pungchi jaise. Isor morom pra. Acha, acha. Enka kuribi. Acha, apni la baba bi olop bimar khan hoina etu khan huni ase, aro brother Asha bi etu la opor te tai bishi madad bi kuri na ahi ase. To guys, tuhan ke kobole mon ja tu, brother Asha la channel bi tuhan jaina sabi, etu moikhan la brother etu ki kobo, ekdam entertain thaka, aro moi la sabse favorite Manang Naga Vlogs te na, to tai la baba olop bimar hoina ase, to etu karne tuhan bi brother Asha la channel te jaina sabi, tai video khan bi banai ase koina huni ase, to please pra tuhan jaina sabi, moi la viewers khan ke etu bi janai dia ase de. Aro etu brother Asha pra etu brother Sabi la baba olop bimar ki khan hua etu la video update aro tai la video khan bi brother Asha pra pura upload kurina ase. To tuhan jaina ekbar sai sabi, to tai ke bi olop madad khan kuri dibi de, etu bi janai dia ase. Apni la group khan ke kobo koile bi moi to ekdam chutu manu hua pra kobo napare. Apni time dia karne bishi khushi paise. Aro thank you so much de. Khushi paise. Acha. To entertainment la laga poisa tu? Poisa tu nai. Ya. Kile? Moi laga time waste kurle kile ase? Ya? Moi poisa thik kamabole thaka to. Aya. Apni bi na, hoise moi loss khaise. Thik ase, kuri thakibi de. Bye. Aji tu moi thik lab paise. Ya. Etu manu na, moi ke thik thokai dise ko aji. Aiya, moi kam iman thaki ase.